ʻEke mai e tokotaha kiate au ko e hā e faingataʻa lahi taha ne fetaulaki mo ia he ʻalu ko ē he ngāue fakamisinale. Pea ko e meʻa pē ne taha ʻoku haʻu ki hoku ʻatamai, ko ʻeku ʻalu ki ʻaʻahi ki he pilīsone, meʻa ni Singapore. Ko e fakataukei ko ē ʻalu ki he pilīsone, ko e tala mai, ʻoua naʻa ke hanga mention ʻa e hingoa ʻo e ʻOtua. Ko e kau ia he meʻa faingataʻa. He koeʻuhi ko e haʻu ko ē ngāue ko e ʻOtua. Mo e meʻa kotoa pē ʻoku te fetaulaki mo ia ko te hao mei ai, ko e ʻOtua. ʻIkai ke lava toʻo e ʻOtua mei heʻete talanoa. He ko ʻete talanoa kita ē pea mo e ʻEiki tohi, ē. Pea ko ʻeku tuʻu ko ia pea u pehē ange, ʻEiki, siʻi hangē tā ma te hanga fakaʻikaiʻi koe, ē. Pea u hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamanatu mai, ui au ko hoʻo tamai, ē. Pea ʻoku nofo ai pē ia hoku loto, meimei ko e foʻi houa ʻe taha ʻeku lea ʻi he pilīsone he ʻasemipilī ko ē. Masiʻi, hangē ko ʻeku vāofi ange au mo e tamai, he toutou lea ʻaki, ko ʻeku tamai, ko ʻeku tamai, ē. Ka ko hono ʻuhinga foki ʻeku lea tamai, ko e ʻuhinga ki he Tamai ʻi langi, ē. Pea ko e fakalotolahi kiate kitaua, kaungā Kalisitiane, ko e meʻa mei he ʻOtua. Tui pē hoko e hiva ni, hiva ke nau fakamanatua mai kiate kitaua. ʻE ʻi ai e taimi ʻe mole ʻeta tamai. ʻE aʻu mai ngaahi Sāpate ko eni mole ngaahi tamai, kau ai mo au, ē. Ko e meʻa ʻoku ta manatua, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi hēvani, ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitaua, ui au ko hoʻo tamai, ē. Ui au Tati, ui au ʻApā Tamai, ē. Ko e meʻa ia, ē. Pea ʻoku ou tui pē hoko e kiʻi hiva ni, ke ne fakamanatu kiate kitaua, ʻoku ʻi ai ʻeta Tamai ʻi hēvani. Lotu ʻa e ʻEiki, feinga lahi ke tali. ʻOfa atu, ko e talamonū ki he teu ʻo e Sāpate ngaahi tamai. ʻOfa atu ki he taha kotoa.